Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nomor dada 66 dari Beksi Pertukangan Haji Hasbullah untuk bersiap-siap. Nomor selanjutnya nomor dada 66 dari